Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Тахана вай Нью-Йорке хьакхаьчча, дуьненан юкъара къаьмнаш цхьаьнакхеташ долу организаци ООН-ехь ду, тӀаккха вай кхузиг чу кхайкхинера Марианна Кацароваца къамел дан. И Марианна Кацарова чӀогӀа йойуш сага а ю, иза ООН-ехь хаьржина викал ю, цунна Ӏалашо ю оьрсийн пачхьалкхе адамийн бакъонаш лар ца яр, дуьненан юкъехь дӀакхайкхадар. Вайна дика аьтту баьлла иза йовзарна, хӀунда аьлча вайна оьшучу хенахь кхечаьрга баха ца деш, тӀаьхьа ида ца веш, леха ца еш, кхуза ООН-ехь болх беш, вайца зӀенехь йолуш, вайн пайде хир йолуш, нахана йовза а йойуш, дуьненан пачхьалкхаш лара а лоруш, ООН белхало ю иза. Цул совнаха вай цкъа а ца хилла боху аьтту баьлла нохчийн пачхьалкхан цӀарах дуьненан юкъара къаьмнаш цхьаьнакхеташ долу организаци ООН-е чудахка. Бакъдерг хӀунда ца олу, иза атта хилла хӀума дац, тахана Нью-Йорке ООН-е чудаха вайн некъ биллина вай пачхьалкхан урхалла ю, дӀадаханчу сарахь нохчийн пачхьалкхан урхаллин куьйгалхо Ахьмад Закаев Женевехь билгалдаьккхира вай пачхьалкхан ООН-ехь меттиг оьший, тӀаккха цигахь цо массаьрга дӀакхайкхадира Украинигара масал лаций, нохчийн мохк оьрсийн оккупацехь хиларна тӀелаца аьлла. Цу хенахь цо бина болу кхайкхам бахьанехь тахана Нью-Йорке вайна тӀедаха меттиг баьлла. Кацароваца сан къамел долчу хенахь ас дехар дира цуьнга, ахь хьайн рапорт ечу хенахь билгалдаккхара ахь нохчийн мохк оккупацехь хиларна, тахана нохчийн мохк тӀехь дерг нохчийн Ӏедал ца хиларна, иза оьрсийн оккупаци администраци хиларна. Цу Нохчийчохь нохчийн къам сийсаз деш берш оцу оккупацин администрацин белхалой хилар. Оьрсашна муьтӀахь а долуш, къомо ца хаьржина Ӏедалх нохчийн Ӏедал ала йиш йоций, иза дӀахаийтар ас цунна. Кху дуьненан юкъахь нохчийн къомах йоьзна кхоллалуш йолу ойла нийса хилийта еза аьлла, и нийса хилийта нийса терминологи юкъаяккха еза аьлла, ас билгалдаьккхира. Цунах, оцу хӀуманах Марианна Кацарова чӀогӀа дика кхаьччух тера дара. Марианна Кацароваца сан къамел хилчу хенахь, тӀе конференци дӀайоьдучу, ас дӀадийцира вай къоман тӀехь латтош долу таӀзар, ас масийтта кийса билгалъяьккхира, амма ас чӀогӀа къастадира Эскерхан Хумашевна тӀаьхьадинарг, цунна гергара нах хьийзабарна, цунна дакъа сийсаз даккхарна, тӀаккха Апти Висаева вийцира ас, бехк а боцуш, 17 шарна, 17 шо тоьхна иза чувалларна. Вай нохчий хилар совнаха цу конференцехь дакъалоцуш гӀалгӀай бара, чергазий бара, тӀаккха буряташ бара. ТӀаьххьара суна ала лаьара, политик а, дипломати хьокъехь, дуьненан юкъехь пачхьалкхаш царний, тӀаккха дуьненан юкъера организацеш царний вай туьллуш тӀе ду. Цул совнаха Украинехь бух латтош, кечам беш, лам санна лаьтташ вай нохчий эскар ду. Кхин дукха хан ца йисна дуьнено вай маршонан некъ тӀелаца. Дала мукъалахь, вай къам маьрша дер ду, тӀемца яккха ца еш, политик царний, дипломати царний вай Нохчийчоь паргӀат йоккхур ю. Шеко йоцуш, нохчийн пачхьалкхан низам, ас юха тӀаккха боху, нохчийн пачхьалкхан низам Дала мукъалахь нохчийн махка тӀехь дӀахӀуттур ду. Цу тӀехь ас сайн къамел чекхдоккху шуна, Дела реза хуьлда, Ладон, АллахӀ Дала диканехь гойтийла вай, маьрша Ӏойла.